Groceries. Generi alimentari. Bread. Pane. Milk. Latte. Eggs. Uova. Cheese. Formaggio. Butter. Burro. Yogurt. Yogurt. Chicken. Pollo. Beef. Manzo. Pork. Maiale. Ground beef. Carne di manzo macinata. Fish. Pescare. Shrimp. Gamberetto. Bacon. Bacon. Sausage. Salsiccia. Ham. Prosciutto. Rice. Riso. Pasta. Pasta. Cereal. Cereali. Oatmeal. Farina d'avena. Flour. Farina. Sugar. Zucchero. Salt. Sale. Vegetable oil. Olio vegetale. Coffee. Caffè. Tea. Tè. Juice. Succo. Water. Acqua. Honey. Miele. Peanut butter. Burro di arachidi. Generi alimentari. Groceries. Pane. Bread. Latte. Milk. Uova. Eggs. Formaggio. Cheese. Burro. Butter. Yogurt. Yogurt. Pollo. Chicken. Manzo. Beef. Maiale. Pork. Carne di manzo macinata. Ground beef. Pescare. Fish.
Gamberetto. Shrimp. Bacon. Bacon. Salsiccia. Sausage. Prosciutto. Ham. Riso. Rice. Pasta. Pasta. Cereali. Cereal. Farina d'avena. Oatmeal. Farina. Flour. Zucchero. Sugar. Sale. Salt. Olio vegetale. Vegetable oil. Caffè. Coffee. Tè. Tea. Succo. Juice. Acqua. Water. Miele. Honey. Burro di arachidi. Peanut butter.